Hello guys, aji bishi important video ekta ani ase, etu para skip nakuri kena last tak sabi de, nohole to apni lai loss hobo. Ki ase koile to aji morning ekla duijon manu moi logote GPay la problem loi kena aise, etu para moi etu karne ekbar koi dibole ase. GPay tu apni GPay cholai thaki kena by chance aji morning para cholabo na para hoise, ki hoise koi kena kunba tu network para bi ase neki koi kena bhabi thakibo pare, hoile bi ki hoise koile tu GPay khan etia update hoi jaise. Tu tahan Android version tu 9 te uthi jaise de, etu para jodi apni la phone te GPay cholai thaki na napara hoise koile tu apni la phone tu ekbar sabi model tu ki ase na. Phone te setting te jabi, setting te jai kena about phone te jabi na, about phone te jai kena tate saya time te Android likhi na thakibo. To tate dabaise koile tu apni la phone tu Android version kiman ase tate likhi na thakibo. To by chance apni la phone tu Android version 9 para bi komti thakise koile tu aji para apni phone tu etu tate phone te apni kuntu phone cholai ase tate tu GPay cholabo naparibo. Etu para sai lobi. Aro apni about phone pa nai etu sabo najane koile tu ini Google te jai kena apni la phone la model jani thakile tu apni la phone model tu Google te likhi kena, example Redmi 7, to Redmi 7 Android version ena likhi na search kuribi, to tahan dikhai dibo etu Redmi 7 tu Android version kiman ase. To etu hisab para 9 poncha nai koile tu aji para apni GPay cholabo naparibo. Etu para etu janai di ase, apni la phone Android version 9 aro above thakise koile tu GPay tu update kuri lobi, etu ekta ase. Aro second thing tu ki ase koile tu moi Ayushman card la CMHIS na, Ayushman card koi thake na, etu CMHIS la olop koi dibo. Kali porson ki hoise koile tu moi la cousin ekta maiki bimar hoi kena operation kuribole poisa dhar mangi thakise, olop bishi mangi thakise na, to moi hudise, "Ai, apni khan tu Ayushman card nai na ki?" koisile. Ayushman card, ration card nai, etu para Ayushman card banabo napare ena koise de. Etu para ena nohoi de, ration card nathakile Ayushman card banabo naparibo ena nohoi. Etu Ayushman, ini simple para moi Ayushman hi koi ase de, CMHIS, Nagaland te tu hoile na, Chief Minister Health Insurance Scheme ase de. To etu Ayushman apni ration card nathakile bi na paribo de. Sob jaga te eki nohoi, kunba common service center te dukan kunba te banai thake hoile bi tahan para tu ki kore, tahan para tu hoile kunba hospital te alag alag ase, etu para sob manu eki nohoi, alag alag ase. Kunba hospital te Aadhaar card te phone number link nathakile naparibo koi. Kile koile te tahan logote thumb impression tu nathake na, machine tu nathake, etu para tahan tu support nai, upar upai nai. Apni Aadhaar card te phone number hali kena thakile etu khan he paribo. Kunba jaga te tu hoile etu nai, etu nathakile, ration card nathakile naparibo na, etu alag alag kobo de hoile bi, itya tak moi jana tu hoile Mokokchung Civil Hospital, ami khan tu Mokokchung osor te thake, to Mokokchung Civil Hospital te, apni khan Mokokchung Civil Hospital osor te, yate Mokokchung osor te ase koile tu, tate jaise koile tu apni ration card nathakile bi eku nohoi. Ration card thakile tu hoile etu tu bhal. Ration card apni tate ration card te first phale family ID koi kena thakibo, etu hi lagibo de, etu khichi kena loi jabi aru etu para banabi. Ration card nathakise koile tu DC, ADC para bana la, etu olop latest hobo lage, bishi purana nohobo lage. Etu loi kena PRC na, PRC loi kena jabi. PRC loi kena jaise koile tu etu PRC loi, aro apni la Aadhaar card, Aadhaar card tu thakiboi lagibo. To Aadhaar card aro PRC DC office para issue kura la, etu loi kena jaise koile tu apni Ayushman card tu banabo paribo. Etu koi di ase. Aro kunba tu ene ase, town te thaka khan na, town te thaka khan tu hoile tahan para ekta form ekta print kuri kena diye na. To form print kuri kena, ini PRC khan nathakile koa, form ekta print kuri kena dibo, tate etu form tu loi jai kena apni khan la town colony chairman nohoile tu town chairman khan para tate sign kuri dise koile tu etu bi loi jai kena apni etu Ayushman card tu banabo paribo koi di ase. Aro referral, moi la etu cousin tu referral hospital te bohi thakise de, etu moi la maiki bi last year November para loi kena ini January tak hospital te ena aha ja kurise na, to referral hospital te sob accept kuri ase, CMHIS card, tate para moi poisa bishi bachi kena ase de. Etu para CMHIS card tu hoile ami khan service kura manu khan tu hoile tu 20 lakhs ase na, 20 lakhs moi la family, whole family karne 1 year la, 1 year te 20 lakhs, aro dusra ini service nakura khan tu hoile tu 5 lakhs ase de. Tu 5 lakhs la card thakile bi tate poisa bishi bachi jai. Etu para apni itya tak Ayushman card bana nai koile to jaldi banai lobi. Kun ketia bimar hobo najane na, to apni bimar nohoa age te bhal thaka time te banai lobi na. Hoile bi iman careless thaki kena piche te bimar hoa piche te dukh pa to aro poisa bishi bachibole thaka to at least 20, 30,000, 40,000 tak bachi jai de, 5 lakhs la pra bi na 40, 50,000 tak bachi jai. Bimar bimar opor te ase na. To bimar bimar opor te ase, etu pra misa misi poisa phelabole to hoile government pra free iman bhal pra opportunity di ase, etu claim kuribi na. Etu tate pra poisa na phelai kena bishi bachibo paribo, to etu pra etu sob ke janai di ase. Aro bimar nohoa age te awareness karne koi di ase. Bhal thaka time te Ayushman card tu ji hoile bi ek din tu na kun kun hoile bi bimar hobole ase, etu pra banai kena rakhi lobi koi kena sob ke janai di ase. Aro etu video important lagise koile to apni khan morom pra like kuribi, aro notun ase koile subscribe kuribi, aro share kuribi de. Thank you.